ncau nrog rau ob tug vauv ua lub rooj plig no rau kuv niam thiab kuv txiv. Txawm neb muaj wb ob leeg xwb los wb yeej ua tau rau neb mog, es koj txhob tu siab. Yuav vam nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa ib pliag rau lub rooj plig, xav thov kom nej los khi txoj hlua txhawb siab rau nkawd mog. Zaum no kuv yuav los hais ob peb lo lus rau kuv niam thiab kuv txiv, tas li kuv yog nkawd tus me ntxhais los yog kuv yog nkawd tus me tub. Kuv leej niam siab zoo, koj niam mus rau txhua lub rooj plig, koj pom luag tej muaj tub muaj ki muaj ntxhais muaj vauv ua ib rooj plig rau luag. Txawm koj lub ncauj tsis hais los koj lub siab yeej tu siab twj ywm rau hauv koj lub siab hais tias tsis muaj leej twg ua ib qho rau koj. Koj txhob tu siab mog kuv niam, wb ob me viv ncaus twb npaj lub rooj plig no los lawm ntev ntev, tab sis yeej vim yog muaj tus kab mob 19 los thiaj muaj leej ncua los txog tas li no xwb. Koj txhob tu siab. Kuv niam, koj yog leej niam, koj yog lub koom txoos txoos peb, kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg los yeej vim yog muaj koj. Es koj tus vauv niam pw hoo mom mob mob ob peb zaug los koj niam nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj coj los cawm, vim koj yug tsis muaj tsawg tus. Kuv niam siab zoo, tsis hais leej twg kwv tij neej tsa los koj yeej pab txhua tus. Txawm koj tej tes tej taw tsis zoo los koj pab li qhov koj pab tau rau koj ib tsoom kwv tij neej tsa. Koj lub siab loj siab dav heev, koj txawj qhuab qhia koj ob tug me ntxhais rau txoj kev zoo. Koj thiaj muaj ib pab me ntxhais li yog tub xeem tau thib ib, ntxhais nkauj ntsuab Miss Hmoob Long Beach, California, Ntsais Lias Vaj, thiab Prince Charming Xub Tsheej Vaj. Kuv niam, koj yog ib neeg muaj peev xwm tshaj plaws, koj txawj qhuab qhia koj tej me tub me nyuam. Koj thiaj muaj ib pab me ntxhais nkauj ntsuab los yog tub zoo nraug. Koj niam qhia kwv txhiaj paj huam lus taum seev cev. Koj yog ib leej niam muaj peev xwm es koj thiaj muaj ib pab me ntxhais thiab me tub xeem tau thib ib, los yeej yog vim yog muaj koj yog tus qauv zoo. Yog li no kuv yuav los hais ob peb lo lus rau kuv txiv. Kuv txiv, kuv yog koj tus ntxhais hlob, kuv yog koj tus tub hlob. Qhov hnyav qhov sib, kuv yog tus tuaj tag nrho. Thaum peb tuaj txog teb chaws vam meej no, peb txom txom nyem, peb tuaj nrog koj tus me dab laug vam meej npaj nyob. Peb nyob tau ib ntus, peb thiaj li mus nyob peb. Koj thiaj mob siab kawm ntawv, koj thiaj rau rau siab kawm koj daim ntawv tas high school los yog daim GED, koj thiaj kawm tiav. Tom qab ntawd koj thiaj mus kawm ntawv tau rau koj daim ob xyoos 2-year degree of business management, koj thiaj kawm tiav. Kuv niam ua ib leej niam ua leej txiv saib xyuas thiab txhawb koj, koj thiaj kawm tiav koj daim bachelor degree nyob rau social work. Twb tsis yog koj kawm ntawv tiav xwb, koj tseem yog koj tsev kwv tij Hmoob Xyooj tus zoo thawj coj rau lub sij hawm ntawd. Tsis tas li no xwb, kab tshoob kev kos los koj yeej paub txhua, Hmoob kab li kev cai los koj yeej txawj txhij. Tsis tas li ntawd xwb, koj tseem yog koj tsev kwv tij Hmoob tus zoo txiv qeej thiab. Koj lub dag lub zog, koj tsis khuv xim, koj pab kwv pab tij yam li lub siab dawb paug. Ib, vim koj ntshaw txoj kev muaj kwv muaj tij. Ob, vim koj ntshaw kom muaj txoj kev hlub. Es kuv txiv, hnub no ib tsoom niam tsoom txiv tub ntxawg ntxhais ntse tsoom coj noj coj ua tuaj txhij hauv no. Hnub no Vaj Tsab xeem Lis yuav los khi ib txoj hlua txhawb siab rau koj kom kuv niam neb tsuas muaj noj qab nyob zoo, kom ib thaj neeb neb tsis tau nrog luag hu, ib qho tshuaj tsis tau nrog luag nrhiav, kom neb tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb. Es kuv niam thiab kuv txiv, es neb txoj kev hlub niam loj cuag li lub ntuj, es niam dav npaum li lub ntiaj teb, es niam ntau cuag npaum li cov nag los, es yeej tsis muaj leej twg nyob hauv lub tsev no yuav suav txhua txog txoj kev hlub uas neb muab rau peb cov me nyuam. Es neb cov tib tej me ntsis tes me ntsis taw, peb cov me nyuam yuav kawm thiab yuav caum tsis cuag. Peb lub siab yuav tsis loj xws li neb lub, peb lub siab yuav tsis zoo li neb lub, tiam sis neb yuav yog ob tug qauv ua rau peb kawm mus lawm yav tom ntej xwb mog. Es zaum kawg no thov kom Yawm Saub Vajtswv foom koob foom hmoov rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa nyob kev deb kev ze. Thov kom nej mus noj qab nyob zoo es peb rov tuaj sib ntsib dua mog. Kuv lus li no.